loengu pealkiri, nagu näete, on Leedu ajaloost läbi Leedu rahade. Ehk mida tahtsin selle pealkirjaga öelda, ehk et jutt tuleb mitte nii palju rahadest endist, kuivõrd Leedu ajaloost, nii nagu ta vastu vaatab nende pangasedelitelt ja müntidelt. Ehk siis, mida on leedulased pidanud tarviliseks oma rahadel kujutada, mida, keda ja miks. Ehk enne kõike see on põhiteema. Aga mitte ainult. Ehk nagu lubatud, siis kõigepealt väheke juttu sellest, kuda sündis Leedu vabariik. Ehk siis Leedu riikluse taastamise palud ja vaevad. Ja nimelt kõik see toimus teadupoolest ja enam vähem sünkroonis Eesti riikluse tekkega ja Läti riikluse tekkega, kus juures leedulased kunagi ei väsi täpsustamast, ehk et meie taas tekitasime oma riiklust. Ja siis, kui meie taas tekitasime, me tegime seda juba teist korda, ehk taas tekitasime. Ehk siis tänane Leedu riik ongi sisuliselt kolmas Leedu riik. Ja vaatamata sellele, et neil olnuks teoreetiliselt just kui lihtsam, korra on juba riik olnud, mis viga teist taastama hakata. Aga tegelikult olid asjad risti vastu pidi. Ja ka vaatamata sellele, et kui meie tekitasime oma riiklust siin kõige kiuste, ehk kasutades ära õiget hetke, mil see uskumatu asi tundus, et võiks isegi võimalik olla, siis leedulastel just kui oli stardipositsioon tunduvalt parem. Ehk neile seda lausa tungivalt soovitati. Ja kes neile seda soovitas, soovitas seda keiserlik Saksama, kes oli Leedu territooriumi okupeerinud juba esimese maailmasõja käigus, ehk siis nüüd juba peaaegu sajand tagasi, ehk 15 aasta jooksul. Ja see okupatsioon oli kestnud juba mitu head aastat, aga samas sakslastel endil oli sisuliselt juba vesi ahjus ja see taipamine, et neil on varsti toss väljas. Ehk et see sõda jääb neil võitmata. Ja samas, kuidas selle supist välja tulla, selge, et tuli lõpetada sõda kahel rindel ja see lõpuks neil üle kivide kändude just kui õnnestus, aga nagu teame, liiga hilja õnnestus, ehk siis 18. aasta lõpuks pidid sakslased koos oma liitlastega käpad püsti jääma. Õieti kõigepealt liitlased ja seejärel sakslased. Nii, ja meieni esimene maailmasõda ulatus ja füüsiliselt alles siis, kui ta hakkas lõppema. Leeduni kohe päris alguses, ehk juba 14. aastal, sisuliselt algas lahingutegevus Leedu aladel ja Leedu ka vahetult piirnematel Saksa aladel. Nii et nemad olid selle sõja jalus juba kõige esimese hooga. Ja nüüd, mida on pean silmas selle all, et sakslased olid järsku huvitatud Leedu riikluse taastekkest. Ehk see oli sõja see faas, kus Saksa juhtkond mõtles, kuidas sellest supist võimalikult väheste kaotuste ja võimalikult isegi mingite võitudega välja tulla. Selleks ajaks olid suured lahkelid juba sakslaste endi ladvikus. Ehk kui osad tegelasi enne kõik kroonumehed leidsid, et tuleks vanaviisi lihtsalt annekteerida hõivatud territooriume, et see ongi see, mille nimel sõda peetakse, siis moodsamad poliitikud, parlamenditegelased leidsid, et pole enam nagu see aeg ja peaks neid asju kuidagi targemini ja viisakamalt vormistama, ehk vastasel juhul võib jääda kõigest ilma, pidades silmas perspektiivseid rahuläbirääkimisi, mis pidanuks selle suure sõja ükskord lõpetama. Ja sestab mõte kalduski sinnapoole, et need Vene keiserriigi okupeeritud alad, et neid ei tuleks hakata mitte liitma otse Saksamaaga, vaid sinna tuleks moodustada Saksamaale sõbralikud riigid, mis jääkski
Saksamaa satelliitideks, juhul kui õnnestub sõjast kudagi pidi nii-öelda viisakalt ja mingitegi võitudega välja tulla. Ja samas loomulikult need satelliitriigid ei pidanuks olema liiga suured, liiga võimsad, et neid oleks hiljem võimalik kenasti laadsa saida. Ja sealt siis need samad projektid ehk Poola kuningriik, Leedu riik, mille valitsusvorm esialgu oli üsna lahtine, samuti Balti hertsovi riik, millest oleme kõik kindlasti rohkem kuulnud. Ehk siis, kuidas vormistada neid Saksa relvade võite poliitilises plaanis. See, et poolakatega tuleb leida mingi moodus hüvendi, see oli sakslastele ja austarlastele mingil hetkel üsna selge. Kui suur peaks olema see Poola, mis kaardile tagasi tekitatakse, selle üle nad jäidki vaidlema. Ja üks põhiküsimus oli see, et kas hakkab olema taas Poola-Leedu, nii nagu ta enne kaardit kustutamist oli, kaksikriik, ehk see riik, mida poolakeeli nimetati siis Rzecz Pospolita Obojga Narodów, ehk siis tõlkes tähendab see mõlema rahva või mõlema rahvuse ühist riiki. Ehk siis Poola-Leedu kaksikriik, nii nagu ta oli uniioonina eksisteerinud, esialgu personaalunioonina juba 14. sajandi lõpust mõningate katkestustega ja reaalunioonina alates siis Lublin unioonist 1569 ja niimoodi kuni siis Poola jagamisteni, mille tulemusena kunagine Leedu suurvürstiriik läks praktiliselt kogu täiega Vene keiserriigi koosseisu. Ja nüüd, kus sakslased okupeerinud, siis nii kunagise Poola kuningriigi need tuumikalad, mis olid vahepeal siis Vene krooni võimu all ja samuti Leedu suurvürstiriigi tuumikalad, siis loomulikult Saksa huvi ei olnud tekitada endale suurt ja ikkagi kahtlast naabrit, sest selge, et Poola-Saksa suhted ei ole nad kunagi kiita olnud. Ja vaatamata sellele, et paljud Poola poliitikud olid valmis kokku mängima sakslastega selleks, et uuesti kaardile saada, ja austerlastega kokku mängu koha pealt oli neil isegi mõningad positiivsed kogemused täitsa olemas, aga sellele vaatamata ikkagi vastastikune umbusk oli täiesti mõistetav. Ja loomulikult sealt ka sakslaste mõte, et parem kui Leedu hakkaks olema omaette riik ja mitte osa Poola-Leedu riigist. Poolakad ise loomulikult unistasid oma suurriigi taastamisest ideaalis vanades piirides, ehk loomulikult siis sealulgas ka kogu kunagine Leedu suurvürstiriik. Ja selleks, et seda varianti vältida, selleks sakslased üritasidki siis aktiviseerida Leedu tegelasi ja sugereerid neile mõtet, et oma rahvusriik on kindlasti parem variant. Leedu tegelased olid selle koha pealt üsna killustunud ja täitsa arusaadatel põhjustel. Ehk leedulaste rahvuslik ärkamine ega see ei toimunud parem kui meie oma. Ehk selle esimesi pääsukesi võib tõesti varasemast märgata, aga seejärel tuleb totaalne tagasi löök. Ehk viimane suur Poola-Leedu ülestõus Vene võimude vastu. Ehk nõnda nimet jaanuari ülestõus 1863-64. Selle kaasneb ulatuslik partiseni sõda, mis toimuski põhiliselt mitte niivõrd Poola, kuivõrd Leedu vürstiriigi aladel. Ja selle erakordselt julm mahasurumine koos kõige selle kaasnevaga, millega muulgas teadupoolest kaasnes ka
40-aastane keeld Leedu trükisõnale ehk Vene riigis keelati ära igasugune leedukeelsete tekstide trükkimine ladina tähtedega. Tahate vene tähtedega, olge lahked, aga ladina tähtedega oli karmid keelatud. Aga vene tähtedega jälle keegi tahtnud. Ehk siis midagi nii jaburat eestlased ja lätlased pole pidanud üle elama. Ehk sellal, kui meie pidasime esimest laulupidu ja kõik läks järsku tõusu joones, noh, sellal Leedu ainult oigas ägas ja lakku saab. Ehk see oli nende kõige hullem madal seis üldse üle pikkade aegade. Ja sellest toimumine võttis aega. Ehk sellega tekkis teatud faasi nihe, ehk eestlastel lätlastel oli võimalik nii-öelda hoogsalt edasi liikuda, aga Leedu pidi kõigepealt, või leedulased pidid kõigepealt välja rabelema sellest lollist olukorrast, kuhu nad olid peale ebaõnnestunud ülestõus sattunud. Ja teine asi veel, mille poolest seis tugevalt erines, ehk need samad Leedu-Poola suhted, mis eestlaste jaoks tihti peale on just kui midagi aru saamatud, ehk just kui mitte lihtsalt naabrid, vaid saatuse kaaslased, kes on päris edukalt mitu sajandit pidanud suurt ja võimsat riiki, arendanud koos ühtset suurt ja võimsat kultuuri ja mingil hetkel ei saa enam teine teise just kui üldse läbi. Ehk et kuidas need asjad ikkagi niimoodi läksid. Ja kahetsusväärne see loomulikult kõik oli. Ja nimelt, mis siis toimus? Ehk siis, kui meie mure oli saksastumine, haritud inimeste, ehk selle vähese tekkiva eliidi krooniline saksastumine, see oli eestlaste mure ja lätlaste mure, siis leedulaste mure oli vähese eliidi poolastumine, poloniseerumine, kus juures seda keegi peale ei surunud. Selles asja võlu ja vägi oligi. Ehk see käis kuidagi käigult ja mööda minnes ja nagu ise enesest. Ehk see oli alanud veel siis, kui kaasaegsed rahvustunned polnud õieti välja kujunud. Ja seisuslikus riigis, noh, aadli kultuurkeel selles kaksikriigis kippus paraku olema selle arvukama ja suurema poole keel ehk poola keel. Ja leedu keel järk-järgult taandus sisuliselt talurahva keeleks. Ja paraku leedu keel ei figureerinud ka linnarahva keelen. Erinevalt Eestist, Lätist, kus kohalik keel oli lihtrahva seas ka linnades kogu aeg esindatud. Ja nimelt Leedu linnad keskajal elas neis kõige rohkem sakslasi. Nood läksid teadupoolest luterusku, kui reformatsioon tuli. Ja kui tuli kontreformatsioon, siis nad pigem läksid Leedust ära. Ja kes täitsid tühja koha, peamiselt Saksamaalt asemele tulnud juudid, kelle jaoks Leedu keel ja Leedu rahvuslik asi oli loomulikult väegade võõrad teemad. Ja niimoodi kogu see nii-öelda antvärkide ja kaupmeeste seisus, see oli Leedus pikemat aegu puhtalt juutide rida. Ehk siis linnakodanlust, leedukeelst linnakodanlust, seda ei tekkinud praktiliselt kuni 19. poolen. Ja nüüd mõeldes, kes meil olid ka nii-öelda parased haritlased, noh, paljud olid ju omas soost vaimulikud. Ja paljud haritlaspered, kus ka teine ja kolmas põlv rahvusele truuks jäid eestlaste lätlaste seas, köstripered, pastoripered, hiljem ka. Aga katoliku maal preestril ei saa olla peret. Ei tohi tal olla naist, ei tohi tal olla lapsi. Seetõttu need Leedu talupoisid, kes olid rasket olude kiuste, saanud vaimuliku hariduse ja valinud enda lingekarjase kutse, neil lihtsalt ei tohtinudki olla järglase. Ehk neid üks vähene liin, kus kaudu oleks võinud tulla peale, haritlasi paraku, tänu teissugusele religioossele taustale, ka see langes ära. Ja et kokkuvõttes küllalt keeruline raske seis, mille peale ma nüüd imestada,
kuidas Leedu rahvustunne siiski suutis end täiel jõul jalule ajada. See on mingis mõttes lausa imeasi. Ehk kuidas rabeleti välja nii-öelda Poola kultuuri kammitsatest ja kuidas leedu keelest sai samuti täisväärtuslik kultuurkeel kõige kiuste. Ehk siis meil oli mingis mõttes ja lätlastel lihtsam sakslastele vastanduda nii seisuslikus plaanis kui keelelises kultuurilises plaanis. Ja meie mõte on lihtne, et me oleme oma asja ja mitte halvemini kui sakslased. Aga meil ei olnud just nimelt seda kiusatust või ahvatlust, et meid oleks väga nagu sakslaste sekka meelitatud. Sakslased ise hoidsid pigem barjääri ja ei soovinud nii väga ei eestlasi ega lätlasi saksastada. Ja siis, kui nad seda soovima hakkasid, siis oli vilja teadupoolest. Aga poolakate jaoks oli kuidagi enes mõistetav, et haritud leedulane, et loomulikult on ta poolakeelne, loomulikult on ta saanud poola haridust, loomulikult kui ta on literaat, siis ta literaaditseb enne kõike poolakeeli ja mis keeles siis veel. Ehk suhtumine loppis teine. Ja samas leedulus ei olnud mingi häbiasi, ehk siis neid poolakaid, kes ennast uhkusega deklareerisid leedulastena, neid oli massiliselt. Aga leedulust käsitleti pigem geograafilise mõistena ja ajaloolise mõistena. Ehk pärineda Leedu kuulsates suguseltsides, see oli suur au. Olla pärit kaunilt Leedumaalt, see oli imekena. Aga see ei tähend seda, et sa peaks leedu keeles rääkima isegi mõtlema, või seda keelt üldse korralikult oskama. See, et sa kõiki need ilusaid isamaalisi mõtted poola keeles, see oli nagu elementaarne. Ja sestab pealegi midagi imestada, et on terve rida tegelasi, keda peavad oma suurmeesteks nii poolakad kui leedukad ja lisaks valgevenelased ka. Kuna Valgevene oli osa Leedu suurvürstiriigist, siis loomulikult seda, mida me täna käsitame Valgevenena, seda omal ajal kõik tajusid Leeduna. Ehk Valgevene mõiste üldse tegelikult tekitati alles 19. sajandil Vene tsaarivõimu poolt ja lanseeriti nii-öelda konkureeriva ideoloogilise projektina. Parem üks mõistet pole ollagi. Ja need inimesed, kel soovitati ennast hakata nimetama valgevenelasteks, neil harjunud nimetama litviinideks. Sõnatüvi tuleb tuttav ette, ehk siis sisuliselt selline sama sõna, mis leedulasedki. Ja see võttis kõvasti aega, seni kuni seda mõtet pähe tauti ja kuni rahvas sellega harjus. Osa ei ole seni leppinud selle mõttega. Ja litviin ise ennast, jah, tähendab, poolakeeleseks litviin on ka leedulane. Ehk nende jaoks see on üks sama sõna, aga valgevenelast ise nimetasid kõik ennem litviniteks. Ja nii nagu Leedu juudid, litvakid ja Leedu tatarras lipkid, igal ühel oma sõna, aga kõik need sõnad viitasid sellele, et kõik nad on Leedu inimesed, Leedu suurvürsti alamad. Ja neid näiteid ühistes suurmeestest, piisab kui võtta lihtsalt kõige kuulsamaid poolakate meelest. Ehk siis Adam Mickiewicz või Julius Slovatski või Tadeusz Kościuszko. Valgevenelased hääldavad kõiki nimes natu teisiti ja ütlenud meie mehed, vastab tõele. Leedulastel need nimed kõlad juba kõvast teistmoodi, ehk Adomas Mickiewiczus ja Julius Slovatskis. Ja ütlevad ka muidugi, et on meie mehed. Ja ka vastab tõel. Ja Mickiewiczuse puhul võib lausa näiteid tuua, kui inimene selgelt kirjutab ja luuletab Leedust kui oma isamaast. Täpselt nii oligi. Ja tihti ongi nii, et inimesed olid pärit nii-öelda vanast Leedust paraku territooriumilt, mis tänase seisuga on juba mõnda aega nagu kõigi meelest Valgevene.
aga samas nende igapäevane keel ja ammugi nende loominguline keel, see oli paraku poola keel. Ehk siis olid ilusad ajad, meil üks ei välistanud teist. Ehk sa võisid olla korraga poolakas, leedukas ja valgevenelne ka veel. Ehk siis kõik oli mõeldav, kõik see kuidagi kõlas kokku. Aga see kõik kippus 19. sajandi jooksul otsa saama seoses nii-öelda moodsa rahvustunde arengu ja tekkega, kus taoline võimalus kõiki neid erinevaid momente ühes isikus ühildada, see hakkas tunduma aina võimatu. Ja loomulikult emakeele ja sellel baseero kultuurkeele roll, see tõusis kõikjal varem viljem esiplaanile. Ja niimoodi läksidki siis teed lahku. Ja kuni taoliste kurioste näideteni, et näiteks riikide taastamise ajal samast perest kaks venda, Leedu perest. Üks on üks neist 20 mehest, kes kirjutab alla Leedu iseseisuse aktile. A tema vennast saab Poola esimene president. Narutavitsused või Narutovitsid. Ehk seda loodi näiliselt just kui uskumatud lood, aga seal kandis paraku kõik see nõnda käiski. Aga tulgen tagasi 18. aasta algusse või 17. aastasse. Nimelt siis sakslased hakkavadki sugereerima leedulastele, et nad peaks hakkama mõtlema riikluse taastamisele. Ja seni karmi okkupatsiooni tingimustes ei olnud lubatud isegi elementaarset kultuurilist aktiivsust. Ehk siis maksimum, mida lubatud, oli sõjas kannatanute abistamine. Ehk see oligi pikka aega vaatet üks väheseid lubatud organisatsioone. Ja selle esimees mitte juhuslikult ei saanud olema hiljem esimene Leedu president ja ka viimane Leedu president enne teist ilmasõda Kantona Smetona. Aga järgnevalt siis lubatakse kokku kutsuda suur nõupidamine, kuna katse moodustada ise mingit usaldusnõukogu, selle saatsid Leedu tegelased ilma pikemata seinele, öeldes, et see oleks lihtsalt seda laadi komet, mida nad marionettidena kaasa ei tee. Et kui ei ole mingit laiemat toetuspinda, siis ei mitte. Nüüd toimuski selline asi nagu Vilniuse konverents. Leedulaste katsed lasta see kokku kutsuda kohalike valimiste baasil, need tõrjud sakslaste poolt kindlalt tagasi. Ja lõpuks ei see variant, et korraldab komitee ise kutsub igalt poolt üle maa kokku olulisi inimesi. No lõpuks taoline kompromiss peale jäigi. Umbes samal alusel sisuliselt ka lätlased hakkasid taasta tekitama oma riiki. Ehk siis Eesti oli selles mõttes küllalt erandlikus seisus, ehk et meie riigimehed võisid tugineda valijate mandaadile. Seda ei olnud kahjuks ei lätlastele ka leedulastel lauale panna. Ja see sama Vilniuse kongress valis Leedu nõukogu 20 meest, kes jätkasid kemplemist sakslastega, kes ühest küljest just kui andsid nagu hoogu ja patsutasid õlale, aga samas kui võtsid, ei, see nüüd küll ei lähe, see ka jälle ei lähe. Ja niuke kemplemine käis siis mitmed kuud järjest, kuni lõpuks veebruaris 1918. See oli see kirju keeruline aeg, meil käisid Prestis rahu läbirääkimised enamliku Venemaa ja Saksamaa ja tema liitlas riikide vahel. Ja siis tundus leedulastele, et praegu tuleks siiski üritada võtta, mis võtta annab, et pääseda ka sellele rahu konverentsile, et osaleda subjektina läbirääkimistel. Ja nõnda siis
lõpuks kuulutatigi välja Leedu riikluse taastamine. Ehk siis 20 meest ehk Leedu nõukogu panid sellele üksmeelselt oma käed alla. Need tegelasi Leedus nimetas signaatoriteks. No, signaator on pidulik ladinakeelne termin, ehk see, kes signeerib või allkirjastab. 20 signaatorit. Ja neist signaatoritest kõige olulisem tegelane on see sama, kes vaatab vastu väga paljudelt Leedu rahadelt. Välimuselt no, meenutab väga seda kivist tegelassi maja ees, aga antud juhul tegemist ei ole mitte koolipapaga, vaid arstiga ja väegade mitmekülgse tegelasega, ehk Jonas Passanavičius. Ja ta nimelt tollal vana mehena või no, Leedu patriarh, nagu ta toona juba tituleeriti, ta ei soostunud olema selle nõukogu eesotsas, aga parakusel ajaloolisel istungil, kui käed alla pandi, siis tema juhatas ta istungit. Tema juurde tulem veel tagasi. Aga mis pärast sai? No, pärast saan jälle tükka aega mitte midagi. Ehk kummalisel kombel kõik kipub korduma. Ehk nii nagu ka 80. lõpp, 90. algus. Leedu oli kogu aeg justkui mitme asjaga nagu samm ees ja meil ajud tundus, et rabistavad, kiirustavad, kas äkki ei lõppe halvasti. Üks või teine asi läkski võrreldes meiega väheka halvasti. Ja toona alustati jah esimestena, aga ühele poole paraku saadi viimastena. Ja mitte sellepärast, et valed mehed oleks asja juhtinud, mitte sellepärast, et oma vahel kõvasti vaieldi. Loomulikult vaidlemist oli palju, omavahelis kemplemist, solvumist, tagasiastumisi, kõike muud taolist. Ja isegi võiks öelda, jah, et kui ka selle koha pealt vaadata ja võrrelda, kuidas riikluse tegemine siin Ida-Euroopas käis, siis võib öelda, et üksmeelsemat jõuku riigitegijaid kui eestlased polnud mitte kuskil mujal. Ehk kõikjal mujal sisetülid olid hoopis teises suurusjärgus. See on hulgas ka Leedus, aga samas, noh, ei jõudnud õnneks need kunagi siukse staadiumi nagu näiteks Soomes, kus lihtsalt mindi lõpuks relvadega teenindse vastu. Seal juures kõik justkui olid Soome omariiklusest väljas. Ehk Leedus ei toimunud mingit korralikku kodusõda, seda mitte, aga Leedu jäi suure sõja tallermaaks päris pikaks ajaks. Ehk seni isegi vaieldakse mitu korda täpselt käis käest kätte Vilnius. Leedu ajalooline pealinn, mida loomulikult leedukad nägid taastatava riigi pealinnan. Ehk seal ei saanudki nagu üldse teist mõtet olla. Nende jaoks oli see kõik lihtne. Ja miks isegi see käest kätte käimine on raskesti rehkendatav? Nimelt on hetki, kus osa linna on ühtede käes, osa teiste käes ja kus linna võetakse korra kolmelt poolt ja keegi ei saa aru, kes on parasjagu võimul. Ehk üle 10 korra toimus nii öelda peremeeste lippude vahetus neil aastatel kindlasti. Aga mitu korda täpselt, see on nüüd juba nii öelda metoodiline küsimus. Ja mida see tähendas? Kuna sakslased mingil hetkel teadupoolest pidid ennast lihtsalt ära koristama. Sõda oli kaotatud, väet oli vea välja. Loomulikult nad venitsid sellega nii jaksasid ja see tuli ka leedulastele kõvasti kasuks, nii nagu ka analoogilised momentid tulid esial kasuks ka meile lätlastele. Ehk, et tänu sellele enamlik laine ei käinud kohe mühinal üle, mis liikus taganevat sakslaste järel. Aga teisest küljest algus saadik, nagu öeldud, sakslastega täitkoostööd, täitusaldus kunagi olnud, ise kuni sinnamaani, et mis hakkab olema see riigi vorm või kes on selle eesotsas. Leedulased sakslaste rõõmuks olid nõus monarhiaga, otsid ise endale kuninga Saksamaalt, aga
ei meeldinud see kandidatuur Saksa keisrile. Ei kinnitanud toda ära jälle tülimajas. Aga noh, kui Saksa keisri pead enam ütleja, siis anti ka mindaugas teisele teada, et sudeeneid rohkem ei vajata. Ja Leedust, nagu teame, sai vabariik, mitte taas suurvürstiriik. Ja seejärel siis pikk madin, mille käigus siis Leedu territooriumil sõdisid oma väed, Saksa väed, siis Vene valgete väed, erinevad selle juures siis enamlaste väed, Poola väed. Ja need rinde jooned käisid nagu lained edasi ja tagasi üle Leedu. Ja Leedu piiride koha pealt oli seis üsna segane ja üsna keeruline. Ehk siis, kui Leedu välja õigati, siis kujutati ise üsna hästi ette, mis see geograafilist olema peaks. Ehk enne kõike siis leedulaste etniline territoorium, aga üritades nii-öelda kõik leedulased saada Leedu riigi piiresse, teades, et paratamatult sinna jääb hulk mitte leedulasi. Ükskõik, kuidas need piire ei vea. Aga kus need piirid peaks täpsemalt jooksma, noh, selle koha pealt seal kandis oli kõigil täiesti omad ja vastakuti teineteist välistavad ettekujutused. Ja sellest kõige suuremad vaevad. Ehk jällegi eestlastel ja isegi lätlastel oli selle koha pealt tunduvalt lihtsam oma riiki kaardil ette kujutada ja teistele seletada, mis asis olema hakkab, kus tema piirid jooksma peaks. Ja meil sisuliselt oli natuken oma vahel vaidlemist ja loomulikult suure idanaabriga kauplemist detailides, aga tervikuna see kõik on tühi tähi võrreldes selle olukorraga, kuhu sattus Leedu. Ja nüüd vaadakem neid kahte kaarti. Neist see värviline kaart aitab ette kujutada Leedut nii, nagu leedulased teda harjunud on jagama. Ehk siis ajaloolised etnograafilised piirkonnad. Kaart ise on, võiks öelda, ladinakeelne pigemini. Ja ehk siis siin kaks mereäärset suurt maakonda, nende nimed on antud ladinapäraselt, Samogitia, leedupäraselt Žemaitija ehk Alamleedu ja Lituaania Minor ehk Mažioji Lietuva, eesti keeli Väike-Leedu. Ja kõrval Saukstaitija ehk Ülemleedu ja sellest lõunas Dzukija, mida tihti loetakse Kaukstaitija osaks, ja Suvalkija, mida kutsutakse veel mitut moodi. Eks Suvalkija tuleneb Suvalki linnast, mis oli seal kandi pikaajaline kubermangu keskus, aga nimetas kous Njamuneks ehk Njamunase tagunema ka suduvaks, nagu poetilisem nimi. Ja Dzukija see tuleneb lihtsalt kohalike leedu keele ääldamisviisist, pigem ka algul nagu nalja nimi ja lõpuks ongi ta niimoodi pidama jäänud. Nii, ja nagu näeme, siis sinisega on tõmmatud Leedu vabariigi piirid, nagu nad tänas seisuga kehtivad ja servad on paraku jäänud naabritele. Ehk siis igal ühele midagist, aga noh, samas kurama kubermang arvelt sai ise ühteist juure tegelikult, kui päris aus olla. Nii. Ja nüüd kõrval teine kaart. See näitabki, kuidas Leedu juhtkond kujutas ette geograafilis mõttes Leedu riigi taastamist. Ehk siis, mis territooriumitele pretendeeriti ja palju lõpuks reaalselt kätte saadi. Ehk Leedu vabariik, nii nagu ta lõpuks 20 aasta algul paika sai, on see samane hall territoorium. See, mis tekkis varsti juurde, on halli ja pruunitriibuline. Sellest kohe lähemalt. Ja see, millest jäädi ilma, on rohelisega ja mida loodeti, unistati või mille peale leiti, on ka nagu põhjus pretendeerida,
see on ülejäänud hall triibutus. Ehk siis Krodnokant ja ütleme kogu siis põhja või ütleme pigemini loodepoolne Valgevene ja Poola kirde nurk, nii nagu nad tänas seisug on. Ehk kogu see territoorium on loomulikult kunagine Leedu suurvürstiriik, mis oli teadagi veel kordades ja kordades suurem. Ehk need on niikuinii selle minimaalne osa, ehk sisuliselt leedulased üritasid riiklust taastada kolme tsaariaegse kubermangu baasil, Kaunase, Vilniuse ja Krodno kubermangud. Ja sinna juurde siis taheti veel tükki Suvalki kubermangust, puht leedukeels tükki. Aga paraku reaalsus oli teine ja kõige kurvem oli muidugi see, et jäädi ilma oma ajaloolist pealinnast. Ehk siis Leedu Vilniuse asemel kaartidel hakkas olema Poola Vilno. Ja samas midagi õnnestus siiski juure saada. Ehk midagi enne olematut, ehk Meemelimaa või Väike-Leedu Põhjaserv koos Meemel linnaga. Tänu asjaolude soodsale edenemisele õnnestus Leedul see territoorium hõivata ja liita oma riigiga. Ja nõnna sai Meemelist ametlikult Klaipeda. Ehk kuidas see käis ja toimus teadupoolest, see territoorium eraldati võidetud Saksamaast, nii nagu tast eraldati veel mitmed muid territooriume. Ja esialgu jäi see Antanti liitlaste valitseda ja jäigi nagu lahtiseks, mis seal täpselt olema hakkab, kellel ta kuuluma hakkab ja nii edasi. Ja kuidas ta leedulaste kätte sattus? Sattus üsna huvitaval viisil. Tead kõigepealt, kes üldse viisid prantslased inglas selle mõtte, nii et tuleks Meemel Saksamaast eraldada, see oli poolakad. Ja poolakate mõte oli väga lihtne. Meemel Leedule, Leedu Poolale. Ehk siis kartes, et neile Gdanskit ei anta, nii nagu läkski, siis selleks, et saada üks korralik Läänemere sadam, selleks käidigi välja taulne plaan. Ja kes hakkas esialgu seda territoorium valitsema? Prantslase. Aga no see meeldib mitte üks raas sakslastele. Ja kuna kardeti, et ega prantslased läheks sealt ära ja jäämegi igavesti on Meemelist ilma ja õige meelest orasel vaja on, sisuliselt Klaipeda hõivamine 1923. aasta jaanuaris. See oli muidugi leedulaste poolt väga edukalt lavastatud ja läbi viidud näiline ülestõus. Aga asi, millest ka tavaliselt ei loe ja millest tavaliselt ei räägita, et see käis täiesti teineduse mõistmises sakslastega, kelle oli põhiline mure, et saaksid prantslased välja. Mõeliselt leedulastega jõuab seda kõik hiljem klaarida. Näis, ja parem mingu ajutiselt Leedule, kui et jääks igavesti meie jaoks kadunuks. No, nende rehkendus pidas paika, sest 1939. aastal siis tuli Klaipeda Saksamaa ähvarduse peale neile uuesti tagasi anda. Nüüd samas Klaipeda hõivamine, see läks sisuliselt lõplikult maksma Vilniuse. Ehk veidi peale seda said poolakad rahvusvahelise tunnustuse selle territooriumi peale. Ja niimoodi jäigi kogu Vilniusema 200 vahelis sajaks Poola koosseisu. Kuidas see käis? See algas ka lavastusega. Ehk siis suured Poola väeosad hakkavad just kui mässama
Mässu eesotsas on kindral Lucian Želigovski, Pilsudski üks parimaid sõpru ja kaasvõitlejaid. Ka loomulikult leedumaalane, nagu Pilsudskigi. Ja nad hõivad Vilniuse. Löövad sealt ümbert kaudu Leedu väed välja ja kuulutakse välja Kesk-Leedu vabariik. Korraldatakse valimised ja puha ja loomulikult see olne esinduskogu palub Poola riiki võtta enda koosseisu, mis lõpuks ka sünnib ja mida rahvusvaheline üldsus ehk suurriigid aktsepteerivad pärast seda, kui Leedu lõivad Klaipeda, siis tundus, et ega midagi. Las siis Vilna jääb poolakatele. Ja nii ta jäigi. Ja edasi oli olukorda sehandane, ehk leedukad poolakad jõudsid kaks raks omaööl sõdida. Ja pärast seda puudus diplomaatilis suhted kuni 38 aastani välja. Ja mitte ainult diplomaatsuht üldse igas suht. Ehk see piir oli kinni, ei mingit transporti, ei mingit piiripunkte, ei mingit postisidet, midagi. Ehk siis Poolast Leetu pidi kirju saatma läbi Läti või läbi Saksama. Ja ehk siis Poola markidega kirju Leedu post keelus vastu võtmast ja nii edasi, nii edasi. Ehk kaks nii-öelda vana vennas rahvast just kui ei tahti neid teada, aga mitte midagi. Ja kuni siis 38. aastal siis oli Poola ultimaatum Leedule, et kas kehtestame suhted või me tuleme teile kallale. Ja see oli vahetult peale seda, kui Saksamaa neelas alla Austria, siis tundus, et ta paras hetk sellist samme astuda. Kus juures huvitav kombel osa samme astuti Tallinnas, ehk kuna diplomaatsuhted puudusid, siis läbirääkimine toimus Leedu ja Poola Tallinna saadikute vahel. Ja ultimaatumite ja vastuste vahetamine, see käis meil siin. Ja nii need suhted siis lõpuks seda kehtestati ja Vilniusese Leedu tagasi üsna ootamatul viisil, ehk selle hinnaks oli Poola hävitamine Saksa ja Punavene koostöös ja seejärel taoline kingitus, mida ei teadnud, kuidas nagu vastu võtta. Iseenest enamlik valitsus oli tunnistanud Vilniuse lahkelt Leedu omaks juba omavahelise rahuleppega, nähes enda põhivaenlasena Poolat ja üritades loomulikult siis leida endale Poola vastu liitlast Leedus. Ja enne 39. aastal tõepoolest antigi Vilnius koos minimaalse ümbrusega, ehk kaugeltki mitte see ala, mida Leedu pidas juriidiliselt oma territooriumiks, vaid üksnes selle killukesed, aga siiski koos pealinnaga. Tore seegi. Ja. Aga paraku selle asja hind oli varsti see, et polnud enam iseseisvalt Leedut. Nii kahjuks. Aga nüüd tulgem tagasi rohade juurde. Ehk nagu paru saada seni, kuni kestis pikk vabadussõda või sõdade jada, millest osasid võib pidada Leedu vabadussõdadeks, osa on naabrite sõjad, mis käivad üle leedulaste pea, nii et vaata, et endal pea otsa jääb. Ehk kogu see segadus ja pärast seda täiesti laostatud majandus loomulikult, ehk kiita põltsin kellelgi ja Leedu oli eriti hullusseisus ja siis veel omaks õnnetuseks seoti end Saksa rahandusega, millega oldi jäeti end seotuks Saksa rahandusega, millega oldi seotud juba läbi okkupatsiooni. Ja Saksa mark, see oli öelda tore raha enne sõda, aga sõja lõpuks oli ta kukkunud juba umbes 10 korda ja siis algas reparatsiooni maksed ja siis ta kukkus ja kukkus ja jäigi kukkuma. Ehk õnneks leedulased ise õigel hetkel sellest uppas paadis kargasid välja. Ehk veel aasta jagu enne seda, kui toimusid enneolematud inflatsioonirekordid, kuigi hiljem on see Ungari penga poolt ja uuemal ajal Zimbabwe dollari poolt veel pika puuga üle löödud, aga parem midagi taolist keegi ei mäletanud. Ehk lõpuks, kui Saksa rahareformid, siis mäletavasti visati 12 nulli lõpust ära ja hakati rääkimis uuest rentmargast ja reichsmargast. Ja. Aga leedulased sellel juba elasid õnnelikult oma littide abil. Ehk siis
21. aasta jooksul oli selge, et Saksa mark jätkuvalt kukub ja et leedulastel ei ole mõtet selle rahaga perspektiivis arvestada ja nõnda siis 22. aasta jooksul tehtigi ettevalmistused ära ja jõutigi siis oma rahani. Aga nüüd oma rahani jõudmise eel vahepeal oluline pilt, nimelt mis on kõige levinum kujund Leedu oma rahadel. On loomulikult Leedu vapi kujund, ehk siis võidukas vaenlast tagagi jõutav ratsamees, ratsarüütel. Seda on kasutatud Leedu rahadel nii-öelda nii kaua, kui Leedus on raha löödud, raha trükitud ja uuemal ajal loomulikult taas ja taas. Ja ehk siin näeme, kuidas see välja näeb tänase Leedu vabariigi vapina. See muide siin on Valgevene traditsiooniline vapp, mille Lukašenka asendas mäletavasti NSV vapiga uuesti. Ja all see on Poola-Leedu ühisriigi vapp, ehk siis Poola kotkas ja Leedu ratsamees. See muide on selle sama Selikovski tekitatud Keskleedu vapp, mille sümboolika on siuke Poola-Leedu sümboolika. Ja see on viimase suure Poola-Leedu ülestõusu vapp, kuhu on kokku võetud Poola, Leedu ja Ukraina sümboolika. Valgevenele mingit omad sümboolikat pole kunagi eksisteerinud. Ja keskel veel midagi, mida võib näha ka Leedu rahadel, ehk siis võiks öelda Leedu teine vapp. Ja samas see, mis siin kilvi peal on, seda vajuti käsit ka kolmanda vappina, ehk Leedu rist või Jagellooni rist, aga need on Gediminas sambad. Ilmselt kõigil ka tuttav sümboolika, kuna seda sama kasutas Leedu sajudis oma sümbolina. Nii, ja millega on siis tegu? Ehk siis sammaste puhul on suht lihtne tegemist on peremärgiga. Ja kelle peremärk see on? See on Gediminiidide ehk Leedu suurvürstisoo peremärk. Ja noh, selle lähim analoog nende konkureeriv suguselt Sida-Euroopas Rurikiidid ehk Rurikovitsid, noh, vene keeli räägitas ka Gediminovitsidest. Ja nad olid põlvest põlve risti-rästi sugulased, aga kogu aeg tuli muudku oma vahel sõdida madista loomulikult. Ehk kaks suurt konkurenti ja Rurikovitside vapp teadupoolest, noh, see on ja täna on Ukraina vapp, ehk nad on kolmark, samasugune Tamga või peremärk on ka Gediminide peremärk. Arvataks sellega esialgu tähistati opuseid, aga noh, see oli ja kõige tähtsam sõjariist üldse. Ja ega juhtumisi ei ole ka just nimelt vapi peal tegelikult kaks hingelist, mees ja hobune. Ja ega noh, hobust leedulased peavad ka oma rahvusloomaks. Metsloomad ümber käib suur vaidlus, et kas pidada välja suurt tarvast või mõnda, keda ikka täna ka veel näha võib. Aga koduloomadest loomulikult hobune, seal ei ole nagu mingit vaidlust kunagi olnud. Ja omal ajal ka mitte lihtsalt tööloom, vaid enne kõike sõjaratsu. Ja selle seljas tegelane, keda tänapäeval leedulane tunneb viitisena. Viitise sõna on suhteliselt uus, ehk see mõeldi välja alles ülemineva sajandil ja siis teda ajaldati ka kahel erineval viisil ja tõlgitsid erinevalt, aga lõpuks leiti, et ikkagi jääb see sõna asendama slaavitüvelist varasemat sõna pagaunis, ehk siis Poola pagon või valgevenlaste pahonia, ehk siis jälitaja. Ja nimelt tegemist on võiduka sõjamehega, kes jälitab põgenevat vaenlast. Põgenev vaenl on loomulikult seda väärt, et teda vapi peale paigutada. See on mõeldav kuskil väljapool vapi kontuuri. Ehk siis tegemist on kogu Euroopa ühe kõige vanema stabiilsem vapi kujundiga. Loomulikult vastavalt ajastule on teda stiliseeritud natu erinevalt ja heraldikas on elementaarne, aga kõik nii-öelda kujundid, need on püsin muutumatud. Välja arvad see, et algaegadel oli alternatiiv nimelt mõõga asemel piik, aga see piigi variant varsti kadus,
piik voda ja jäi mõõk. Ja samuti kilbi koha pealt, kõige varasemates variantides kilbi peal on need samad kedimiinas sambad. Hiljem tuleb rist, mida tuntakse Leedu ristina, tuntakse Lotringi ristina ja noh, madjarid ütlevad loomulikult, see on Ungari rist, slovakid ütlevad jah ja see on ühtlasi meie rist, ehk sama sümbol on Ungari ja Slovakia heraldikas vappides ka täiesti omal kohal. Ja kus see rist tuleb, see on tegelikult noh, idakiriku patriarhi rist ja Lotringisse jõudis ta Suur-Moraavia kaudu ja muide noh, Lotringi ristine oli ta ju teise ilma seal vaba Prantsusmaa sümboolika, ehk seda kaksik risti või kahele risti on mingis mõttes terve Euroopa täis, kuidas ta Leedu vapile sattus ikka läbi Jagello ja Jadviga abielu. Ehk siis Jadviga oli mitte ainult Poola printsess, vaid isa järgi oli ühtes Ungari printsess. Nii et Jogaila või Poola pärast Jagello, tema võttis siis selle risti oma suguvõsa märgiks ja kuna Leedu oli siis hiljem samuti tema järglaste valitseda, siis niimoodi jäigi see kaksik rist Leedu vapi kilbile. Nii. Ja nüüd selle kirju perioodi illustratsioonidena, ehk siis Saksa rahad, nii nagu neid välja anti spetsiaalselt okupeeritu alade jaoks, nagu näete, see laenukassa emiteeris oma raha, trükkis raha Kaunases, ehk siin on ta poolapäraselt Kovno, sakslad ise ütlesid Kauen, aga noh, Kovno oli nüüd ametlik nimi, nii öelda ka venepäraselt. Ja kõrval siis meemeli ädarahad, ehk siis noh, Saksamaal lõpuks ädarahast andsid välja kõik, kes vähegi viitsisid. Ja mingil hetkel sellest kujunes üllatal kombel business tänu kollektsionääridel. Ehk ilmselt nii palju, nii erinevaid, nii ilusaid ädarahasid, nagu Saksamaal trükiti neid suure kriisi ajal, finantskriisi ajal 20 aasta algul, nii palju vist ei olnud kuskilt kunagi enam tulemaski. Nii, ja siin siis viiti see loo otseseks jätkuks need rahad, mis kiiruga trükiti selleks, et saada uppuvas Saksa rahalaevast õigel ajal eemal ujutud. Nagu näeme, trükiti väga lihtsaid rahatähti, ehk noh, jääb mulje, et need on lausa põlgevats trükitud, kuigi see ei ole enam sõjaaeg, see on rahuaeg, aga kiirus oli suur, et Leedu rahaasjad ei läheks põhja koos Saksa rahaasjadega, parem siis kasvi viletsad peas ja tomad. Loomulikult tuli peatselt kibedasti kahetseda, et sai nii prostad asjad käibel lastud, kuna loomulikult ka hakati neid ka võltsima. Ja kummalisel kombel sama reha peal astuti oma raha taastades täiskorda veel. Ja loomulikult kõik Ida-Euroopa rahasid üritati võltsida, aga mida lihtsam nad olid, noh, seda lihtsam loomulikult see teha oli. Aga peatselt hakati neid loomulikult asendama juba korrektsemate trükistega, mille järele tegemine enam nii lihtne ka ei olnud või järele joonistamine. Ja nagu näeme, esialgu oli isegi raha vermimist asi kaugel, ehk siis senditki on paberrahana, ehk ühe sendine paberraha. Ja samuti 20, 50 senti, 5 senti, kõik on esialgu paberrahad. Ja läbiv kujund ikka sama võidukas ratsamees ehk viitis. Ja siis tuled juba päris rahad, ehk siis juba enam vähem võltsimiskindlad ja mida nad suuresti kolid. Ja keda ja mida neil rahadel kujutakse? No, üldine kujunduslaad ja stilistika on igati ajast omane ja kui vaadata meie kandi rahasid laiemas mõttes, nii-öelda naaberriikide rahad, siis sarnast on väga palju ja see torkab kohe silma,
ehk ja seda mitte ainult nii-öelda maitselaad või nii-öelda puht kunstiline laad, ehk niuke ilisjuugend ja muud taulist, vaid ka see, mida või keda kujutatakse. Ja reeglina kujutati abstraktseid tegelasi ja tegevusi. Ja ehk siis inimesi rahva seast loomulikult üritati neile anda selliseid näojooni ja selliseid riideid selga, et ei tekiks nagu asjata vaidlust, kas see on ikka üks õige meie inimene või ole, ehk niuke idealiseeritud välimus, see pidi loomult asja juurde käima. Ja mida kujutati, noh, erinevaid töö- ja tegevusvaldkondi, ehk üldjuhul siis töötavaid kaasmaalasi. Ja sellised rahasid trükiti meil, trükiti Lätis, trükiti Leedus ja seda loetelu jätkata lõputult. Nii, aga loomulikult asi ei piirnud sellega, ehk kui vaatame neid järgmisi rahasid siin, siin on juba tegemist tõsise poliitilise programmiga ja mida näeme siis 50 letise peal. Suurvürst Gediminas, Leedu suurvürstis soo rajaja, noh, mitte küll esimene selles soo suurvürst, võimalik, et mitte esimene, aga kes oli tema isa ja kas isa oli suurvürst, sellele ilmselt ei tule kunagi kuskilt kirjalik vastust. Ja tähendab kogu see vahepealne segadus peale kuningas Mindaugase tapmist ja enne kui Gediminases saab Leedu üldtunnust valitseja, ehk kõik need vahelülid ja omavahelised võimalikud sugulusastmed, see on lõputu teoretiseerimise teema. Ehk küll üldse enne vaheajale minekut võiks öelda, et Leedu ajalugu minu meelest on Ida-Euroopa kõige põnevam ajalugu üldse ja mis pärast. Kõigepealt see algab väga huvitava poolmütoloogilise eelajalooga. Just nimelt poolmütoloogilise. Ehk see ei ole üksnes kunstfolkloor, aala vanemuine ja veel midagi taulist. See on vana pärimus, mida on väga uljalt ja loominguliselt edasi arendatud. Ehk siis, kuidas vanast Roomast tulid meie esimesed kõvad mehed. Ehk kuidas kõik algus sai. Nii. Ja seejärel kogu see võimas ja võitluste rohke periood, ehk siis Euroopa viimane omausuline riik ja millest kasvab Euroopa suurim riik. Ja hiljem siis, kuidas see kõik lõpuks maha mängitakse. Ja kuidas see kõik uuel kujul kaks korda aastärka on, millele mõelda. Ehk nii vägevat sündmuste diapasooni on vähestel kõrvale panna ja mis on väga oluline. Leedu ajalugu on täiesti võimatu mõista ja käsitada ilma, et ei tõmbaks kaasa kogu Poola ajalugu, Vene ajalugu ja Läänemere maade ajalugu. Ja veel Türgi ja sealt kaudu Balkani ajalugu sinna otsa. Ehk mingis mõttes võiks öelda, et sajandite kaupa Ida-Euroopa ajalugu keerleb ümber Leedu ajalugu. Ilma igas liialuselt. Ka siis, kui Leedu ise ei ole seal ajalu tegija, vaid pigem nii-öelda pakub platsi võõrastele vägedele, kes lihtsalt rambivad edasi ja tagasi. Aga Leedu on ikkagi kogu aeg Ida-Euroopa ajalu keskpunktis. Aga nende kenade mõtetega lähme praegu korraks vaheajale ja ehk siis jätkame 10 minuti pärast, ehk siis vahepeal saate uurida neid rahatähti ja münte vitriinides, kes pole seda vahepeal teha saad, aga selle pildi juurde nii palju, et loomulikult siin keskel on Kaunase ja Klaipeda vapi vahel Vilniuse vapp. Ja Vilnius on sellal paraku poolakate käes ja Kaunas on ajutine pealin ja Klaipeda on patuga pooleks Leedu ainuke sadam ja ainuke tööstuslinn. Ja all teisel pool ka loomulikult Vilniuse uhke vaade. Nii. Jätkame siis rahatähtede vaatlusega. Ja ehk siin nagu näeme on sama 50 litine veel suuremalt ja paremini nähtavalt. Ja ehk siis
Ehk siis iseenest on huvitav mõelda, et 22 on aasta ja Klaipeda võetakse üle alles 23 ja Vilnius, noh, selleks hetkeks lootused ei ole veel maetud. Ehk järgmisel aastal siis alles tegelikult saadakse Klaipeda omale ja ühtlasi reaalpoliitilise mõtlevatele isikutele on selge, et Vilniusest ollakse vähemalt esialgu ilma. Ja Kaunas on siis see linn, kus ühtlasi sünnib litt, kus kui ajutises pealinnas tegutsevad kõik Leedu valitsasutused ja Kaunases alustab tegevust ka Leedu pank. Mõne pärast ehitaks talle ka spetsiaalne uhke hoone ja selle stoonest pilti võis näha ka stendi peal. Ja kes on Kaunase ajaloolist uuslinna, mitte vanalinna, vaid just ajalooline uuslinn, kes on seda jõudnud uurida, seal on palju väga häid ehitsi 20-30 aastatest ja see pangamaja on tänaseni kenasti alles. Ja kus juures lehituskonkurss oli huvitav, ehk korraldatakse rahvusvaheline konkurss ja antakse välja preemiad ja samas loobutakse nende järgi ehitamast, kuna liiga kallid ja projekteerib žürii esimees edaspidi. Ja. Ehk meil kuidagi tollal Arturi konkurss nii käinud, et žürii esimees on hiljem see, kes tegelikult ise projekti üle võtab, aga paraku nii seal juhtus. Nii, aga maja on kahtlemata esinduslikke väärikas, kuigi see, mis veid hiljem hakkas tulema, ehk siin on jutt veel 20 aastat lõpust, aga 30 aastatel, noh, siis Kaunas ehitati väga palju väga ilusid hooneid. Nii, ja nüüd siin järgmine rahatäht, ehk siis see on juba 100 litine, ehk neiud on lihtviisiliselt kaks kena leedulannat või sama leedulanna ühelt poolt ja teiselt poolt, aga siin siis Leedu kõige olulisem suurmees võiks öelda, kes mingis mõttes on varjutanud ka oma vanaisa, ehk siis ja kõik muud sugulased, Kediminiidide suguselt siis ehk viitautas suur. Ja leedulaste lemmik suurvürst. Siin on ta kujutatud koos ühe lisandusega, mida tal tegelikult ei õnnestunud pähe panna, ehk kuninga kroon. Ja nimelt päris elu lõpus, ta oli juba 80 täis ja siis jõuti rahvusvahelise poliitilise kokkuleppeni, et Leedu suurvürstiriigist saab teiskordselt Leedu kuningriik. Ja kroon oli välja tellitud, aga poolakad vihuti pidasid seda seni kinni, kuni vanamees lihtsalt läks teise ilma ja jõud oma kroonimist ära oodata. Ehk see oli selge poliitiline sabotaas. Poola oli kõige vähem huvitatud sellest, et Leedu saaks taga samavõrdse staatuse. Suurvürstiriik on ikkagi natuke vähem kui kuningriik. Ja nii jäigi viitatusel see kroon nägemata ja pähe panemata. Erinevalt siis eelkäijast, kaugemast eelkäijast Mindaugasest, kes tõepoolest 13. sajandi keskel ka kuningaks krooniti. Viitatuse kohta 100 aastat tagasi lugenud kuskilt Briti entsüklopeedia võttis tema kohta kirjutatu kokku sellega, et vaieldamatult on tegemist oma kandi ja oma ajastu kõige värvikama ajaloolise kujuga. Ja noh, inglaste neutraalse arvamusega olen täiesti nõus. Ehk pikk elu, palju igas tegemisi,
Ja loomulikult noh, tema ajal Leedu oli territoriaalselt oma suuruse tippus, seda kindlasti. Ja kõik see tuld suugi mitte lihtsasti, ehk väga seikluslik elukõik. Ja väga palju igasuguseid kannapöördeid, ehk siis suures kediminiidide suguseltsis seal kogu aeg juhtus midagi ja igasugused omavahelised sõjad, see oli tavaline lugu. Selles mõttes rurikiididest nad kõige palju erinenud. Ehk üks pidev maade jagamine muudku käis. Aga see, kuidas ta kõigist neist seisudest lõpuks ikkagi võidumehena välja tuli, see on imeks pandav. Ehk kahtlemata oli ta mitte üksnes tubli väejuht, vaid ka andekas poliitik ja enne kõik ikkagi tõsine riigimees ja tõsine riigi ehitaja. Ja sellisena loomulikult leedulased on temast lugu pidanud tagant järele ja eriti nüüd just Leedu Vabariigi aegadel, siis on oluline see aspekt, et tema hoolitses selle eest, et Leedu ei muutuks lihtsalt Poola provintsiks, kuna sinnapool asi kahtlemata kiskus. Ja kui oleks pidutas sellele vastu töötanud, siis ilmselt oleks Leedu lihtsalt nii-öelda ära poolastatud juba õige-õige aegsesti. Ja Leedu iseriiklus, omariiklus, see oleks lihtsalt järk-järgult demonteeritud. Aga tänu Vitatasele need asjad ei läinud sugugi nõnda ja mingis mõttes jah, Leedu rahvas seetõttu mitte asjad ei leia, et nad on oma eksistentsi mingis mõttes just nimelt sellele mehele võlgu. Ja ausambaid pandi talle üle Leedu igale poole, eriti siis, kui oli tema juubel, see oli ka paraku küll tema elu lõpu juubel. 1430 siis tema läks ja 1930 siis loomulikult seda tähistati suure pidulikkusega üle kogu riigi. Et siin siis veel sama korraks suuremalt. Nüüd, mis puutub portreelisesse sarnasusse, siis loomulikult kõik need varasemad valitsejad, nende portreed on tinglikud. Eks sama praktika on ka poolakatel, ehk üldiselt on nagu mingist ajast kokku lepitud, et see mees, ütleme, nägi välja selline. Ja on üritatud sama näoplaani juurde pidama jääda, et keda on harjutud pikkade juustega nägema, keda lühemate juuste, keda vuntside, keda abemega. Ehk ses mõttes, et ka lapses saadik juba nii-öelda koolipingis jätad oma kuningad ja suurvürstid meelde ja tunned hiljem ka igal pole ära. Aga reaalsed portreelised kujutused, need tuleb loomulikult hiljem. Nii, ja siin siis veel näiteid graafiliselt kenasti läbi mängitud rohadest. Nii, ja siin võib-olla veel Vitatase kujutis nüüd juba õige mütsiga nii-öelda, ehk suurvürsti müts. Ehk suurvürst on sedalaadi staatus, mille kroon ei kaasne. Kroon on kuningal, kroon on keisril. Suurvürstil on uhke hermeliiniga müts. Ja all on kujutud lihtsalt vägesid, ehk niuke Salgirise Rünvaldi meeleolu. Ja järgmise raha peal taas lihtviisilised argised põllutööd, ehk vilja külvamine. Ja siin siis 20 litine, mille ühe poole peal taas Vitatas ja kõrval tema kotsalt haaku moone Kaunase vanalinnast me tuntakski Vitatase kirikuna. Ehk see on Kaunas üks vanemaid ehitisi ja pärimuse järgi, mida ka uuringud kinnitavad, on see ehitatud tõepoolest tema ajal ja ilmselt ka tema käsul või
tema eestvõttel. Kotse jõe ääres vanalinnas küll paljud on näinud, kes kaunas käinud ja jõe ääres vaadanud, sama kiriku peal on ka ära tähistatud, kui kuidas jõgi ajut juputab. Nii, joo. Kõrval see sümboolika on hilisem tuletis. Ja ehk täpselt sellist peremärki ajaloolist tegelikult ei ole. Ja nüüd teise poole peal siin on loomulikult Klaipeda vaade taustaks. Ja ees vabadussammas kaunasest. Nii et siin on korraga mitu asja, mis nii väga kokku ei kuulugi, aga informatiivne ikkagi. Nii, ja nüüd siis 50 litti. Ja see on juba Passanavitsuse mälestuseks. Ehk siis esimene ainuke eluaegne tegelane Leedu rahadel on president Smetona. Kõik ülejäänud on pälvinud see lau ikkagi postuumselt. Nii ka Passanavitsus, kes elas kõrge vanuseni ja vihuti ambad ristis ühe vähese leedulasena vanas Leedu pealinnas Vilniuses. Ehk tema keeldus sealt lahkumast, keeldus võtmas Poola kodakondsust, aga noh, kuna tegemist on niivõrd tuntud, väärika ja lugupeetud inimesega, siis poolakat ta ei ole puttuda ka. Ja tema leidiselt lihtsalt ei tohi positsioone käest ära anda, keeldus kaunasesse kolimast ja elas lõpuni Vilniuses. Kes ta muidu oli? Arst, nagu öeldud. Ja ka väga pikk ja seiklusrikas elulugu, ehk sama palju kui Leedu suurmees on ta Bulgaaria suurmees, mis kõlab just kui esimese hooga jaburalt, nii on. Ja ehk siis lõi kaasa Bulgaaria vabastussõjas türklaste vastu. Rindarstina pärast seda oli üks nendest, kes aitas üldse selles riigis tervishoiusüsteemi püsti panna. Loomulikult poliitiliselt kirgliku inimesena hakkas ta kohe võtma sõna kohalikus poliitikas. Loomulikult tekkis tal igasugu pahandusi sel teemal ja vahepealsetel perioodidel oli ta pikemalt hoopiski Tšehhimaal Prahas, ka seal loomulikult lasi enda engaseerida poliitikasse, aga nii Bulgaariast kui Tšehhist jõudis kogu aeg ajada Leedu asja ja korraldada igasuguseid kirjastuslikke üritusi, sest see oli sama aeg, mille Leedus saandki trükkida leedukeels kirjasõna, kõike tuli teha kuskil mujal. Üldjuhul ka Saksamaal või Austri-Ungaris. Bulgaariast oleks veidi kaugelt seal toimetada. Ja teda jätkus ja kõik võimalike teemade ja tegevuste juurde. Ja kui ta lõpuks siis lõunamalt tagasi kolis, leides teda on ikkagi rohkem nagu isamal tarvis. Ja selleks ajaks ta oli juba niivõrd tuntud ja lugupeetud tegelane, et mõttes ja teda juba eluajal tituleeriti rahvuse isaks ja patriarhiks ja nii edasi. Eks ta oli selline isa kujuga oma tüpaasilt. Igati väärika staat suure pikka valge abemega varakult ja sellisena ilmselt sobis rolli. Ja tähendab, Passanavitsuse puhul ta ise pidas end veel enne kõike õpetlaseks ja teadusmeheks. Lisaks sellele, et ta oli viljakas literaat ja jõudis askeldada kõik võimalikes ühiskondlikes ettevõtmistes ja teenida arstina leiba. Aga ta oli ajaloo keele huviline enne kõike ja tegeles väga põhjalikult teemaga, mille peale ta tuligi Bulgaarias. Ja nimelt Balti rahvaste, ehk leedulased, lätlase, preislased ja taaki ja traaki rahvaste sugulus. Ja tegeles sellega üsna innukalt ja selle on hiljem ka tegeletud. Ja loomulikult tema ajal keegi ei soosinud sellist teemat Vene riigis ja ka mitte Bulgaaris. Ja terve nõukaaeg see teema oli ka lihtsalt suletud. Sest paraku, kui selle teemaga tegelema hakkad, siis kõik kipub kuidagi väga paika minema. Ainult et kui taaki ja traaki rahvad ehk Balkani vana elanikkond ja Balti rahvad, kui nad on naabrid, siis mitte kuskil ja ruumi slaavi rahvastele. Ehk sealt
tuleneb lihtsalt see, et slaavi rahvad kujunevad hoopis hiljem, suurusjärgu võrra hiljem. Ja see on loomulikult igasuguste natsionalistlike ja ammugi sovinistlike teooriatega räigese vastuolus. Eks ta ole? Nii, ja siinpool loomulikult taas midagi, mis seostub Passanavičiuse elulõppu kodulinnaga, ehk siis Vilniuse katedral. Ja selle taga Gediminase torn. Sama paarik on ka uue Leedu vabariigi littide peal. Ja ilmselt mitte ilma asjata. Ehk kui mitte vana Passanavičius ja tema autoriteetne sõna, siis selle samase torni asemel oleks kõrgunud Vilniuse suur veetorn. Ehk tänu tema jõulisele sekkumisele jäi see jama ära. Ehk muidu, noh, linnavolikogu ja linnavalitsus oli täiesti demokraatlik otsustanud, et see on parim koht veetorni ehitamiseks. Aga Passanavičius suutis tõestada, et see on midagi liialt olulist, liialt sümboolset ja selle veetorniks vabalt ka mujal ehitada. See oli ainukene kõrgem koht linnas. Ja niimoodi jäigi siis vana Lossimägi sellest täiendusest puutumata. Nüüd. Nii, ja siin taas allegoorilis sümboolsed figuurid sajase peal, sajase näidis tegelikult nii kui ta on. Ja nüüd siis münte, ehk nagu näete, peamiselt ikka viitis ja sümboolik on siin topelt, ehk siis papi peal sama Leedu rist ja all, ehk Jagellooni rist ja all veel Gediminidide sambad. Mida see kujund täpselt tähendab, et kas see on lihtsalt juhuslik kritseldus, nagu peremärgid tihti on ilma mingi sümboolikata, või see kujutab mingit väravat, või see kujutab, üks oletus on ka see, et see kujutab seda asja, mis oli selle koha peal, kus nüüd on katedral. Ehk muinas Leedu võimalik, et kõige olulisemat ametliku pühamut. Ehk nimelt, kui mindaugu sen ristide lasi, siis lasi ehitada taga kiriku ja ilmselt sama koha peale. Aga siis teadupoolest saatis ta ristiusugus kurat ja arvatakse, et seejärel kuni ja kailaaegse ristimiseni. Ehk siis see on rohkem kui 100 aastat, et seda sama ehitist või poolelelat ehitist, et seda kasutati Leedu omausu pühapaigana. Ja et väga võimalik, et selle samase ehitise või rajatise siluett ongi see, mida on hiljem nimelt lihtsalt samasteks. Aga see on kõigest hüpotees, mida on võimatu üheselt tõestada, aga kui ümber lõikata. Nii, ja nagu näete, Passanavičius on ka müntide peal, nii nagu ka viitautas, ehk siis suurmees kaugest minevikust ja äsja lahkunud suurmees, nii nad kahekesi figureerivad. Nii, ja siin siis münt vahelduseks taas Gediminas sammastega. Ja nüüd siis jõuame juba järgmisse ajajärku, ehk tähendab Leedu ajutsed rahad, 91-93, või talongid. Talonas Leedu keeli, lihtsalt talong, eesti keeles võelda nii ja naa. Ja üks pilt näitab lihtsalt kavandit ja kõrval juba siis trükitud näited. Ja nimelt Leedus jäädi kõhklemad, kas majanduslikult segas seis, kas tasub kohe litiga lagedale tulla, kuigi ettevalmist algasid aegsesti, isegi varem, kui meil hakati reaalselt kroonist rääkima ja ammuga asju jääma. Aga lõpuks juhtus jah see, et nii lätlas kui leedulased mõlemad trükkisid nii-öelda ajutist vaheraha. Eestis tundus, et see selle vaheetappi võib rahulikult vahele jätta. Ja niimoodi läkski, et vaatamata sellele, et leedulased oma raha teema võtsid esimest üles, aga viimastena said valmis. Ja vahepeal siis
leedulaste taskutes olid need samad loomakesed, ehk siis vagnorkad, nagu neid slängis kutsuti. See nimetus tuletati siis Vagnoriuse ehk tolleaegse peaministri nimest, kelle ajal need ajutsed rahad lanseeriti. Ehk nad tulid tegelikult järk-järguliselt käivele, ehk esialgu talongid olid rublade kõrval, just nimelt talongidena ehk mingid hädavajalikud asjad läksid talongide peal, nii nagu nad meilgi läksid. Ehk siis ei piisanud enam rubladest, vaid pidi korraga andma rublasid ja talonge. Ja mingil hetkel siis lihtsalt rubla jäi mängust välja ja talong võttis lõplikult nagu raharolli üle. Nii, aga kogu see kena loomaed on seal stendis väljas ja kahtlemata need Leedu animalistid, kes need loomi kujutsid igati tasemel ja loomulikult ka see loomade lindude valik on igati läbimõeldud ja põhjendatud, ehk siis oma fauna nii-öelda haruldasemad ja olulisemad ja tüüpilisemad on seal kõiki loomade linnud. Nii, aga nüüd jõuamegi siis päris littidena, nii nagu nad uuesti tulid. Ehk esiotsa need rahad, mida võis mõnda aega näha ja mis varsti kadusid ära, ehk siis esimesed kolm kupüüri, neid jõudsime näha, kes Leedus sagedamini viibisime, aga mingil hetkel neid enam näinud, nende asemel nägime metallmünte. Ja keda on kujutatud ja kuda kujutatud? Noh, nende väiksemate rahad sama häda nagu meie ühe see kahesega, ehk siis trükitud primitiivsemalt ja loomulikult ka neid kukuti usinasti võltsima. Türgis seal pandi korralik tootmine käima mingil hetkel. Ja pole ime, et sestap üritati need esimesed litid suht vara käibest välja saada. Ja samas neile võis ette heita ka mõnevõrra läbimõtlematu kujundust, mida leedulased ise kohe täheldasid. Ehk et kui kaugelt vaatab, mõtled, noh, talu naine ja külakirik ja küllab see kõik, kuda kokku käib, tõeldke üldse mitte kokku. Ja ehk siis inimene on ühes kandist, kirik on hoopis teises kandist ja see samane proua siin on ta, jah, mõjub maa naisena. Tegemist oli ikkagi sünnipärase taadibreiliga ja see, et elas küll, jah, maal suurem osa oma elust ja kirjutas maa inimestest ja kirjutas ka kirikuteemadel asel juures õige kriitilist ilukirjandust. Ehk mitte, et oleks ateist olnud, jumal hoia, aga kiriku suhtes mõtleks, noh, vägagi distantseeritud ja kriitilisel positsioonil, mis tõttu tema paigutamine kirikuga sama sedeli peale, et see tundus Leedus ka mõnevõrra kummaline. Aga Jemaite on selle taami kirjaniku nimi. Huvitav kombel enamik neist tegelast Leedu rahadel enamik on tuntud oma pseudonimi all. Pooled ongi tuntud pigem pseudonimi all kui oma päris nime all. Ja need, kes on ka päris nime all tuntud, nende päris nimi on muudetud. Ehk nad on ise oma nime kohendanud korduvalt. Aga eks ta ole. Ja samas Jemaite, jah, noh, tema geograafiline aare on ka üsna võimas. Ja nii Euroopas kui Ameerikas ja nii edasi. Ehk tegemist oli ikkagi üks, noh, maailmataumiga ja mitte lihtsa külanaisega, nagu siit pildi pealt võiks täiesti ekslikult oletada. Nii, ja nüüd järgmise pildi peal see morn mees on siis Mateus Valantius, kelle karjäär lõppes Jemaitia piiskopina. Ehk siis, noh, toona naljalt tükk aega enam ükski leedulane ei olnud nii kõrget kiriklik karjääri teinud. Aga mitte see on oluline see, et tema oli Leedu karskusliikumise juht. Ja karskusliikumine nagu ka meil eriti Leedus, kus kõik oli keelatud. Ja see oli üks väheseid viise organiseeruda ja üldse korraldada mingit positiivset tegevust ja seltsielu. Ja loomulikult, noh, Vene võimud ka kohe aimasid, et tegaseks õige asi ei ole, sest enam, et asja põhjend niimoodi, et ära lakku riigi viina, toetad riigi kassat, milleks, eks see oli ka lisaargument, et mitte lihtsalt joo vähem ja hoia oma tervist, vaid ei ole vaja Vene tsaarile raha kokku juua. Ja ehk siis ära käi riigi monopoli vaes, ära osta sealt mitte midagi. Ja
see oli tõsine poliitiline lisaargument. Ja ehk siis karskus liikumine oli väga oluline osa rahvuslikust liikumisest. Ja loomulikult, noh, Valančius ka oma positsiooni kasutades üritas nii-öelda oma tiiva õlmal loida igasugust tegelasi ja nende eest seista, kui neil tekkisid järjekordsed pahandused võimudega ja nii edasi. Ja üks põhiteema oli ka loomulikult just nimelt leedukeelse kirjanduse trükkimine piiri taga ja selle salatoimetamine Leetu. Ehk noh, ühelgi teisel rahval Euroopas ja kartan terves ilmas ei ole sellist kogemust, ehk pool sajandit raamatu salakaubandust, nii nagu see massiliselt käis tollal Leedus. Ja samas teise poole peal on taastatud Trakai saare linnus, millega Valančiusel ei olnud suurt mingit pistmist. Kas ta elu jooksul sinna kunagi sattunud oli, ei julge öelda ei ega jaa, aga tema aegadel oli tegemist romantilise varemega, ehk midagi taolist loomulikult tema silmad iial näinud ja kuidas see linnus kunagi võis välja näha, noh, selle kaks teadlased tegelema alles 20. sajandil. Ja nii et see on küllaltki meelevaldne paarik. Nii, aga siin nüüd Joonas Jablonskis, keda lühidalt nimetaks lihtsalt leedu keele isaks, ehk kaasaegse leedu kirjakeele isa, ehk kõige olulisemad raamatud, grammatikad ja muud taolised ja korraliku leedu sõnastiku lõpule viimine ja veel kõike muud. Et mille meie jaoks oluline on, mis pärast nimelt 5 aastat tema elas töötas Tallinnas. Ja ta oli elukutselt tegelikult vanade keelte õpetaja. Ja ehk siis haridus oli Miitavi gümnaasiumist, kust käis läbi Akadeemia Petrina, kus käis läbi väga palju, mitte ainult Läti, vaid ka leedu tegelasi. Üldse mõtte, mis naljalt teist keskkooli, mis ei oskagi kuskilt mujalt nimetada, kust oleks tulnud 3 riigile 5 presidenti pluss veel terve ports peaministrid, ehk Jelgava või Miitavi gümnaasium või Akadeemia Petrina. Ja tema õppis selle pärast ka õpetas seal ja Tallinnast läkski ta ära just nimelt selleks, et pühenduda puhtalt leedu suure sõnastiku ja grammatika kirjutamisel. Ja teine pool, see seostub sümboolselt, ehk siis leedu ema õpetab leedu lapsele leedu keeles lugemist. Ja kuna seda koolis ei tehtud, seda on loomulikult kodus teha. Nii, ja nüüd järgmine rahasedel. Ehk siis Darius ja Kirenas, 2 oprat lendurit ja teisel pool nende lennuk Lituanika. Ja rahatäht on küllalt ebaharilik, sest väidetavasti ei ole konkreetset isikutega rahatähti, kus oleks korraga rohkem kui üks, kui on sümboolsed tegelased, nii-öelda stseenid rahvaelust, nüüd on teine jutt. Aga et konkreetne ajalooline isik, et nad figureeriks 2, et see olla päris erandlik. Aga paraku koosnemad ajalukku läksid selle sama lennukiga teise poole pealt, millel nimeks pandi Lituanika. Ja sellega üritsin lennata New Yorkist Kaunasesse. Ja viimane 10 lendamata kukkusid alla. Miks? Tänaseni ebaselge. Ehk juhtus see toonas Saksamaa kohal. Praegu on see Poola. Paik on loomulikult pidulikult tähistatud ja puha. Lennuk enda rusud on ammu ilma Kaunases muuseumis ja mehed maetud pidulikult Kaunasse ja nii edasi. Aga nii tolleaegne uurimine kui igasugust hilisemad ekspertiisid, midagi kindlalt võimatu öelda. Nõukogude ajal sugereeriti muidugi mõtet, et see oli teadagi fašistide sepitsus ja et sakslased alla tõid. Aga no milleks? Ja nad olid Saksamaast ju peaaegu üle lennanud. Et see, kui poolakad oleks nad kiusu pärast alla toonud, selles oleks olnud veel mingit loogikat. Saksamaaga tollal leidu vahekord oli igati hea ja mingit põhjust alla tuua ei olnud peale selle lennuki rusudel mingid märke, et keegi selle pihta oleks kõmmutanud. Mootor oli korras, kütust jätkus, milles asi oli, keegi saa aru. See kohe täpsemalt. Ja vaatan, segi jää praegu lihtsalt. Ehk
siin oli nõnda isegi panin kirja nõnda kohe 33 aasta on 33 jah. Ja. Mhm. 33 ikka. Ja. Ja. Ja lennuk ise oli suht uus. Ameerikast seal ostsid ja see oli ehitatud 29, nii et uus ja korras lennuk, mille spetsiaalselt ise kohandasid taolis pikaks reisuks. See oli sel hetkel, see oligi, tähendab, see lõppes maailma pikkuselt teise peatuseta lennuna. Kui nad oleks Kaunaseni välja vedanud, oleks on maailma rekord nende oma. Ja tollal muidugi mõeles, et noh, terve maailm pidas põhjal Charles Lindbergile ja teistele taolistele superlenduritele ja kuskil Fennati Tskalovit ja nii edasi tähendab, siis loomulikult see oli mingi viis ennast tõestada ja tuua nii-öelda Leedu maailma teadusse. Ja loomulikult tõid ka ja siin arvestagem seda, et Ameerika Ühendriigid olid jätkuvasti leedulaste peamine väljarennumaa. Ehk seal leedulasi ja lisaks veel muid leedust pärit inimesi, neid oli 100 000 kaupa. Ja mõlemad mehed olid jõudnud elada, olles mõlemad sündinud Leedus, aga juba väikestena sattunud Ameerikasse ja vahepeal jälle tagasi Leetu ja siis jälle Ameerikasse. Ehk taolne pendeldamine, aga vahepealsel ajal Darius, kes on, oli kahtlemata selle paari liider, ehk selles mõttes nagu Lurich ja Aberg, ehk Dariusel esiplaanil, nii nagu Lurichki. Aga noh, igagi Reinas vähem oluline, ta oli tehnikalal tõhusam tegelane. Aga Darius jõudis vahepeal osaleda Leedu vabadussõjas, jõudis osaleda Kaunas Klaipeda ülevõtmises. Lisaks sellele jõudis leedulastele õpetada selgeks umbes 10 spordiala ja eesots mitte pesapalliga, vaid korvpalliga, mida peetaks tema eriliseks teeneks. Ehk kui poleks Altaariust, mine tea, millal see spordiala oleks Leetu jõudnud, aga jõudis kohe õigel ajal ja muutus väga peatselt populaarseks. Nii et ses mõttes Darius ei ole mitte üksnes lendur, vaid mitut pidi väga oluline tegelane. Ja nende traagil nukk, no see tegi neist rahvuslikud märtrid. Ehk leedulastel ei tekkinud vabadusse käigus oma märtreid. Ehk ütleme nii kui meil Kuperjaana või lätlastel Kalpaks. Ehk lihtsalt keegi ei saanud olulistest juhtkujudest õnnetu tukka. Ja mingis mõttes noh, selle tühiku nad kaheksi täitsid. Ehk need on Leedu eest hukkunud mehed. Kuigi see kõik juhtus rahu ajal ja tegemist oli sisuliselt suurejoonelise liiklusõnnetusega. Aga fakt iseenest, et lituaanik ülelend oli mõeldud mitte isiklikuks edevusest, vaid Leedu auks ja kuulsaks. Alates lennuki nimest, lennuki marsruudis kõigest muust. Ja siis mingis mõttes sellel üritusel nad ohverdasid. Ja sellistena on nad Leedu kangelased tänase päeval. Ja see, et lennundus ja lennusport on Leedus olnud väga populaarsed sealt alates. Ka tänu neile kahe. Ehk Eestis taolist lendamise ja langevarjuhüpet ja muud taolist vaimustust, nii kui on Leedus koog olnud, meil ei ole seda täheldada. Aga Leedus on. Ja et lennundus peetakse nii öelda ka üheks rahvuslikuks spordialaks, võiks öelda. Ja seda tänu nende innustaval eeskõjule. Nii, nüüd järgmise rahatähe peale 20. peal. Siin on siis mees, kelle pseudonüüm on Maironis, luuletaja nimi. Aga muidu Jonas Matsiulis. Ja tema oli hariduselt teoloog ja ametelt vaimulik ja lõpuks Kaunase vaimuliku seminar rektor. Ja ehk mitte lihtvaimulik, vaid tõsine teoloog ja pedagoog. Aga enamike leedulaste jaoks enne kõike üks lemmik luuletajaid ja võiks öelda, noh, teise paraleelümni on olemas Leedu ametlik rahvusümn, rahvuslaul, aga selle kõrval on veel teine laul, mida lauldakse ka üldjuhul pidulikult ja püsti. Ja selle teise autor on Maironis. Ja
Kaunases tema elu teine ja viljakam pool valdavalt mööduski ja teise poole peal kas Kaunase vaade, ehk siis viitatas suure sõjamuuseum, mille taha ehitati hiljem Tšurljoonise kunstimuuseum, ees kellatorn kellamänguga. Ja seal samas on nüüd uuesti ka taastatuna väike lihtne vabadus hingel, vabadussammas, mis püstitati veel enne, kui tulid kõik need muud uhketooned Kaunase uuslinna peatänava ehk Laisvesalle ääres, kus juures selle vabadussamba konkursi võitis mees, kellel hiljem oli saatus kujundada praktilis kõik Leedu mündid. Joosa Sikaras, üks Leedu parimaid skulptorid. Ja ehk siis müntide kujundamine ja värvimine seegi hiljem puhtalt tema peale. Aga nime tegid endale, ta oli kunstiõpetaja. Ja igal provintsis kunstiõpetaja ja osales konkursil, olles nii-öelda pigem skulptor omaks rõõmuks. Aga pärast sai kuulsaks veel mitmete teostega. Ja pääle sõda jäi enn liitu, öeldi küll, et õpeta edasi, aga näes, mis toimub, tegin tal otsa peal. Nii, ja nüüd jälle Vana Bassanavičius ja taas vaade, aga teisest rakursist Vilniuse katedraalile, kellatornile, taga Linnamäele kooski Diminase torniga ja taga veel kolme ristimägi. Et ristid paistavad ka ära. Ja kõrval siin veel, kuna vaade on võiks öelda tänapäevane, aga juba aegunud. Ja nimelt siin on ausammas Kedimiinasele koos ulguva raudundiga, mis tekkis suht iljaaegu, aga siia vahele on vahepeal tekkinud veel nii mõndagi. Nimelt vahepeal on praktiliselt nulliste fundamentide, arheoloogiliste fundamentide peal üles ehitatud alumine vürstiloss. Ülemine on samane, millest alles oli üks torn ja natuke müüre. Ja alumine oli siin samas all, katedraali taga. Kes selle Vilnius enam mitte head aastat käinud, siis käige ära, vaatate ja mõtlete, olema siin olnud või ole. Ehk suur vägev loss on tekkinud siia samma kaadrisse. Nii, ja siin siis Simonas Taukantas sajase peal. Ja Taukantas on samuti Eestiga seotud inimene, ehk Vilniuse ülikooli õnnestunud ta lõpetada, kus lähim ülikool võtta loomulikult Tartus. Ehk siis suuremas haridus saigi seal. Ehk Vilnius esiotsa tegeles peamiselt üliõpilaste parandalustes ringides, aga sellest tuli kõigile suured pahandused. Ja edasi jätkaskime õpinguid Tartu ülikoolis. Aga selle vaatepanknoodi teise poole peal on ikkagi Vilnius ülikool, mis siis muu, ehk siis meie regiooni vanim ülikool ja keskel ülikooli kirik ja puha ja siin ka üks hoov kannab Taukantase hoovi nime, mitte ilma asjata. Ja kellega tema näol tegemist, kus öelda Leedu kaasaegse rahvusliku ajaloo isa, ehk inimene, kes kirjutas Leedu ajaloo läbi Leedu vaatevinklist ja esimeneks kirjutas leedulastele leedukeelse Leedu ajaloo, ehk enne ei olnud keegi seda lihtsalt teinud. Nii et nii leedukeelse ajaloo kui Leedu pärase ajaloo esmakirjute on korrakult tema. Ja peale selle, et ta oli suur Leedu patrioot, peale selle oli tema veel ka suur Žemaidi patrioot. Ja loomulikult, see oli sama aeg, et sa võist olla korraga Žemait, leedulane ja poolakas ka, eks ole. Ja et kelle jaoks Taukantas, kelle jaoks Tofkant. Aga põhjeldamatult tõsin isamaalane ja ikkagi nii-öelda tema oli teinud valiku leedu keele kasuks. Kuigi Žemaidi keelt, mida tema pidas küll dialektiks, mitte omaette keeleks, selle süstemaatiline kogumine, jäädustamine, folkloor kui keel ise, ka see on tema teine. Ja et Žemaitide jaoks on tema nende rahvustunde ärataja. Ja Žemaitide nii-öelda oma asi suure leedu asja sees, see on võrreldav, võtame setu või meie Lõuna-Eesti asjaga suure Eesti asja sees. Ja miks tema kõrval on viitis? Tema nimelt mõtles selle sõna välja. Ja leides, et paga unis, et see on juba kuram poola sõna, et
oma sõna oleks vaja. Nii, ja järgmise raha tähe peal 500, nüüd tulevad suuremad kupüürid, mida lühikestel Leedu visiitidel ilmselt kellegi nii väga taskus sahisend. Ehk siin siis Vincas Kudirka, Leedu rahvuslaulu autor, teine arst Leedu rahatähtedel. Ja tohter aga erinevalt oma vanemast kolleegist elas ta poole vähem ja ehk suri 40-selt isikusse. Ja ennem seda jõudis tohutult ära teha ja ilmselt tajudes, et aegele palju antud, pöörane palju kõik jõudis. Ja andeks selle väga mitut pidi ja hariduse sai ka läbi öelda pasktorude, ehk korduvalteks matrikuleeriti igas kui erinevate poliitilistel põhjustel. Ja aga sai arsti paberid kätte, aga tegeles kirjastamise ja kirjutamisega ta oli andekas nii sõnas kui kirjas ja lisaks sellele veel muusikas. Ehk neid keisse, kus rahvusümni nii sõnad kui viisi on kirjutanud sama inimene, kus juures ta ei mõeld seda riigiümnina. Riigin oli veel kõvasti aeg. Ja ta küll aga pealkirjas selle rahvuslaul. Ja et eks ta sisuliselt nagu rahvusümnina mõeldud oli see, et kunagi riigiümn võiks saada, äkki ta lootis seda. Aga ta oli veel täielik surutis aeg, sellal tuli leedukeelse trükisena Saksamaalt sala üle piiritugu. Nii et vaevalt, et ta sel hetkel nii julgelt, nii kaugele tunnistas. Aga Leedu ümni autor teeb on. Ja teise poole peal Leedu maastiku vaade. See on lahti joonistatult koht, kus saavad kokku Jamunas ja Märkis selle üks lisajõgesid. Ja kell, miks kell, löögi kell, seda nime Varpa, nii see Leedu keeles kõlab, seda kandis Kudirka peamine väljaanne. Ja ehk see oli Leedu perioodika üks esimese asja üldse. Ausrahe Koit, millega alustas Passanavits, see on nagu päris esimene ja Varpa on teine. Nii. Ja siin nüüd mees, kelle pseudonüüm oli Vidunas, ehk teadma mees. Ja Saksa pass oli Wilhelm Storost, ehk väike Leedu juhtkuju. Ja muidu väga põnev tegelane, filosof või teosof, eks öelda pigem, nagu see mõttesuund 200. Algul eriti populaarne oli. Ja sõdade vahelisel ajal oli ta väike Leedu, just nimelt ta elas Saksamaal, mitte Meemelimaal, mitte Klaipeda kandis, vaid teispool Riipsal Tilsitist pärit, või Tilsa, nagu ta leedu keeli õige nimi on, mitte praegune Sovjetsk. Ja see oli tema kodulin. Ja aga lõpetas pagulasena Saksamaal pääle teist ilma seda. Ja siin siis samast kandist vaade, see on vana kuulus Meemeli tuletorn aastast 1793, siis nägi niimoodi välja. 45. aastal muidugi saadi sellest jagu. Ja mis moodi täpselt ei tea, pole õnnestunud välja selgitada igal juhul ille mehitati täitsa uus. Nii et see on vana vaade. Nii, ja siin tulevad siis mündid, nagu näete, lihtne ühtlane kujundus üldiselt. Ehk siis natuke mustrit ja ruudi lille, ehk Leedu rahvustaime on siin kahe sendise peal näha. Ja muidu ikka viitis loomulikult läbiva motiivina. Nii, ja nüüd siis meenemündid, ehk mida nende peal on kujutud, kureenas, ehk saksa keeli kuurenkaan, kuralõuka kalurivaadid taulised on olnud ja on tänaseni, ehk see on optimaalne vaadikuju selle siseveekogu jaoks. Nüüd Pontukas. Pontukas on selle kivi nimi ja samas ühe legendi järgi olnud selline mütoloogiline tegelane, kellele kuulnud see kivi. Nii või naapidi pikki aegu leedulas teadsen kogu leeduga suurem kivi ja alles suht ilja aegu selgust üks kivi on teelt suurem veel, aga see oli suuresti maa sees ja väga kõrvalis kohas. Ja nüüd on number 2, aga leedulastega tuntum kivi on niguni. Ja mis siin peal paistab? Siin peal on Darius ja Kireenas loomulikult ja nende testamendi tekst. Ehk enne lendu kudagi nagu all vaimates, see oli riskant ettevõtt loomulikult, nad koosid testamendi ja selle nii-öelda avalik või pidulik osa pöördun Leedu rahva poole, et see tekst on siin kirjas. Uhke sõnastus.
Ja mis mood see tekkis peale? Nimelt Saksa okkupatsiooni all teise ilmasõjal. Ümber ringi koristati kive ära selleks kasutada neid mingite kroonuobjektide materjaliks. Ja ei karta, et see kivi võidaks ka lihtsalt minema lohistada. Seda lähiti kuur ümber, et keegi aimaks, et seal on nii suur kivi. Ja siis oli üks noor skulptor, kes varjas end võimude eest ja redutas nii sama mõttes, mis sama redutab. Nii et kuude kaupa pimedas kuuris toksis. Ja sammas ta pareljeef ja teksti. Ja see on kokku, et see mitte üksnes loodusmälestis, vaid ka väga omapärane ajalomälestis ja kunstimälestis. Ja kõrval Leedu vanim tamm, Stelmuse tamm. Kui vana täpselt on, julgem pakkumine on 1500, 1000 ringist sirka küll. Ja ehk Eestis ja Lätis vanemad tamm ei ole. Baltikum panimide kindlasti. Ta kasvas varem Kuramaal. See on üks neist kohtades, kus Leedu Läti õgvensin on piir. Aga sattus Leedu vabariik ja niid saidast mitte lätlastel leedulastega vanem puu. Ja on täitsa elu jõus. Ja kõrval muide juhtumise on ka Leedu vanim puukirik. Kes ei ole seal kolkas kunag käinud ja Leetu lähete, käige vaadake. Nii, ja tamm loomulikult, kui küsida Leedules, mis on teie rohpuspuu, lemmikpuu, loomulikult tamm. Ja kuigi mitu puud on veel tähtsad, tamm ongi tähtsam. Ja siin skoonla laud. Ehk sama hästi midagi sellist oleks võinud olla ka Läti mündil või Eesti mündil. On ja sarnane. Ehk mõtta seda laad detailides avaldub see, et meil on liigi 50% ühist geeni. Nii. Ja siin nüüd 10-letine taas Dariuse Kireenas. Mitte nokkmütsides või lendurimütsides. Ja nüüd Leedu panga ja Läti 75 aasta juubel ja see on siis härra Petrulis, kes oli tollal rahandusminister Läti isaks ta nimetategi. Ilme jõudis ka peaminister olla, kristlik demokraat muidu. Ja siin siis kuldraha münt, 10-letine. Nii, ja nüüd mindav ka see kroonimine, mis juhtus aastal 253. Aasta on kindel, aga kuupäeva ümber vaieldakse, kuigi populaarsemaks osutus 6. juuli, see on nüüd ka riigipüha. Aga on ka konkureerivad kuupäevi ja kus see täpselt juhtus, selle kohta 14 versiooni. Aga juhtus kindlasti. Ja kujutis ise, tähendab, on omaaegselt papi pitserilt. Mingi siluetiline ettekujutus leedulaste esimesest kuningast on meil olemas. Nii, ja siin siis veel mälestusmündid, ehk samane alumine loss katedraali taga ja Gediminase linnusemäe all. Ja ehk mis siis nüüd on praktiliselt valmis. Ja ehk tööd on, interjööris kindlasti jätkub pisi asju veel, aga maja on valmis avatud külastamiseks. Ja ehk uhke renessants loss, nii kui ta oli, kuhu ta hävis, ta on rüüstat ära koos kogu Vilniuse linnaga 17. keskel, ehk 5 aastat moskaalide märatsemist Leedus ja see, mis ta toimus, see oli midagi jubedat. See on see aeg, mida Polak nimed ruina, ehk riigist järgi varemed. Ehk seal käisid üle kõik, kes vähegi viitsisid. Moskaalid kõigepealt siis kasakad, tatarlased, rootslased ja see oli jube rüste, mis 17. keskel Poola Leeduga toimus. Ja sealt edasile varemetes ja lõpuks Vene võimu ajal siis varemed müüdi ühele juudile lihtsalt kividena ära vedamiseks. Selle üks tiivalõik, see oli ümber ehitatud alles arsenal, aga muidu lihtsalt vanade piltide ja muu järgi see praktiliselt ehitab paketina üles. Sümboolse väärtuse koone. Eestis sedalaadi rekonstruktsioone ei ole kunagi praktiseeritud, aga Leedus paraku on. Ka Trakai lossist ei olnud kuigi palju järgi Saare lossist, aga ikkagi sümboli väärtus, see oli enne kõike, miks ta taastada võiti. Ja münte, nagu näete, on 2 eri versiooni. Ja see on nüüd Leedu esmamainimine. Pedlinburgi kroonikas seal figureerib esimest korda sõna Leedu. Ja juttu on seal selles, kuidas mindi leedulasi ristima ja kuidas see kurvasti lõppes. See maite tuli ristida vist vähemalt 4 korda ja vitatast ristiti ka 3 korda. Ja tal oli isegi risti nimesid mitu tükki.
Ja et nii see käis. Ja siin võib näha ühte õige kunsti pärast. Üks lausa Don Quixote-liku viitist. Aga heraldiliselt on see kõik lubatud. Heraldiliselt on korrekte. Ja siin siis, noh, saate ise aru, millega tegemist. Ja siin Tituvenoi klooster, ehk see oli ka sari erinevat Artuuri mälesse. Keset Leedut üsna, Leedu keskel just nimelt on see kena klooster ansambel 17. sajandi algust. Nii, ja taas vitatas loomulikult ja temaga seonduvat heraldikat. Nii, ja nüüd Žalgiris ja lahing. Žalgiris leedu keel sõna-sõnalt on sama, mida saksalas Grünwald. Poola pärast Grünwald, eks ole, aga sakslased ise seovad seda lahingut naaberküla ehk Tannenbergi. Ja loomulikult see oli Euroopa mastaabis läbi terve keskaja suurim välilahing üldse, mis on toimunud. Nii et see ei olnud mitte nii sama mingi väike madin, vaid see oli hiigellahing. Ja üks esimesi, kus oli korralik välikahurvägi mängus ja nii edasi. Ja ma öeldes, noh, mis rahvad seal ühe välja peal kõik koos olid ja kes seal kõik, kelle vastu sõdisivad. Tähendab, noh, tegemist oli vaieldamatult nii öelda eepilise lahingupildiga, epohi loova lahinguga. Ja pole midagi imestada, et see on nii poolakate kui leedukate jaoks üks nende ajaloo tähtsündmusi tänase päevani ja ilmselt igavest. Ja kuidas see lahing täpselt käis ja kes kuidas seal käitus, selle üle jäävad kaklema ilmselt igavest. Aga nii või naapidi ordu sai seal enne olematu kolaka, ehk siis sellele eelnesid just Saksa ordu nii öelda parimad aastad ja järsku täielik kukkumine. Ehk nii ta läks. Ja noh, selle Žalgirise nime, seda on noh, Leedus igal pool kasutatud, nii et noh, spordiklubi ei ole loomult mitte ainukene, ehk seda kohtab igal sammul. Nii, ja nüüd siis, need on pigem nii öelda nüüd lihtsalt kunstipärased kujundused ilma suurem ajal sisuta, nii siin Leedu esimese kartograafilise kujutise juubeli tähistamine. Ja meestanu, kelles kaart tekkis, ehk siis Mikalojus Kristupas Radvila hüüdnimega Naslaleelis, ehk siis Orvuke oli tal hüüdnimi. Ja nimelt jäi jah, parakult vanemat, et ta sai endale üks hüüdnime. Nelise põlvest põlve kordusid kuulsas Radzibillide või Radvilate suguselt siis samad eesnimed, ja vahet teha siis üks on must, üks on punane, üks on Orvuke ja nii edasi. Ja taolised eluaegsed hüüdnimed need jäid külge ja nii on ta siin ka raha peal koos oma hüüdnimega ära toodud. Ja aga muidu tähendab, kes olid Radvilad, need olid Leedu ja mingist hetkes kogu Poola Leedu kõige jõukamad inimesed, suurimad maaomanikud, riigivürstid, ehk siis noh, sisuliselt ise nad olla öelda, et noh, kuningad tulevad ja lähevad, Radzivillid jäävad, et nii ta on. Ja siin siis Žemaitija ristimine, 600 aastat juubel, ehk Žemaidid olidki sisuliselt noh, Euroopa võibolla viimane rahvas, kelle ristimise ühele poole saavad. See, et Leedu oli viimane ristimata riik, seda jah, ütleme, noh, kõigist nendest keskest hiljem on risti inimest saanud. Kui jätta nüüd äärealade muhameedlased mängust välja ja kui mitte arvestada ka päris polaaralade rändrahvaid, siis jah, see toimus veel tükk maad hiljem, kui ülemteedu ristiusu vastu võttis. Nii, ja siin siis Balti kett, mida leedulased nimetavad küll Baltiuskeelio, on see on Balti ketti, Balti teele, ehk Baltiuskeelias, ehk siis tähendab Balti tee, millegi pärast seal ei kasutanud kettisõna, vaid teesõna. Aga jutte muidugi samast ja nii. Ja siin siis sajudise mälesmündid. Ehk sajudise tegemisi mäletamisegi. Ehk siis Leedu rahvarinne. Ja veel kord, teine ja huvitavamgi variant Balti ketist. Nii, ja lõpus siis, see on taas üks kunstipärane meenemünt nimega Vorm lihtsalt. Ja siin veel nüüd uued euromündid, ehk nende leedupärased küljed, ehk ikka tuttav viitis taas. Kes siis muu? Ja muide, kui
saabus aeg litiga hüvasti jätma hakata, siis üks, kaks huvitavat üritust, üks öelda. Üks Leedu pangamuuseumis, sinna kaks tudengit rohkem kui miljonist mündist ehitsid mälestuspüramiidi litile. Lendil nii palju münte pealt kuskilt võtta, koguti tükk aega ja vahepeal mõeldi, mis see võiks olla, leiti, see võiks olla püramiid. Et see on niukene no, kõige maailma ajal tuntud, kõige suurem ja vägevam mälestus ehitis. Ja ongi püramiid püsti, aga ta jää siin igaviseks, ehk siis juttel nii, et mingil hetkel kogu see raha läheb heategevusse. Aga teine Nordea panga, seal see filiaali poolt tellitud ja makstud uhke valgus ja helisõu, mis jooksis Vilniuse vanalinna Raekoja väljakul pangamaja peal, ehk siis Leedu raha läbi aegade. Ja taas läbi sümbol on ratsutav viitis, kes see muu. Ja aga sekka kõik muud tegelased. Ja siin noh, selle pildi peal läheb näiteks ühte tegelast talongide pealt, ehk suurt põtra. Ja, nii, aga aeg on lootsetult üle.